Entertainment Channel nai tongnai jotono no kha kaham tei hamjakmung yaphuru. Tini chwng special koklam pandao phai sok paijak. Tabukni o jorao no kaisa political party, tei kaisa political party, tei kaisa political party. Tripura hasteo regional political party tei national political party je tonglaimani bisingo borok jotono bahai khe TTAADC ni power no yago chobwi man, abono chaitok laimung hai khe. Rigwino tinini special koklam pandao chini logio borom gwnang chini dakotor Chitramani Jamatia tongo. Chwng tini bini khuktwi khwnanai o Teliamura amchaini political scenario bahai choliwi tong, abono khobwi Tripura hasteni political scenario tai Tipra Motha tai BJP ni, IPFT ni bubu kahai Tripura hasteo political activity choli tong, bini analysis o bobo hai nukjak, chwng abo silaino. Tamoni himale bobo khoroksa political, politician o amchaini hwnwi sinijagwi tongo. Takhurok bukhurok hai khe chwng phaidi lelai liyawi chini borom gwnang dakotor Chitramani Jamatia no lamsogwi nahanai tinini koklam pandao. Hwnkhe dakotor bahai tong kha khaio kaham no tongna. Hwnkhe tinini koklam pandao puila no lamsogo khulumkha. Khulumkha, TMB News Channel no. Hwnkhe chwng puila no nini sinimung rok nahalainai, bumung to chwng gwnang Chitramani Jamatia. Actually, nwng bo political party o tabuk samung khai tong, nini post rok bahai? Oh. Ang to tak bortoman to Tipra Motha o tongo. Kintu boni sikango kwbangma political party khai kha, phano anchalik party gono khai. Anchalik party to mantang sinai, dirgo din tongya hai humano. Chini rondi nwng tabo age TJS ni, TJS onek changkangmani bising tigi. Chini Tripura hastego ADC malai kha. Chini Sir B K Rangkhol, Sir ni, nini Jagadish Sir song ba nini Nogendra mai, samachar borok ni tigini ADC government toi phaikha, ADC sorkar. Kintu a nini TJS bo bai thangwi haino onenno kwbangmano chikon chikon khaigwi political party, anchalik party wng phikha. Boni yagulo nini IPFT achai phikha. IPFT achaimani pore hai hai nini TMB, IPFT, nini TJS swbaigwi INPT gothon khai phikha. A INPT gothon khaimani pore hai phai IPFT achai phikha. IPFT achaimani poreo tabuk haino Bubagrani netritwe bo to chini o hani Bubagra, o hani nokphang hinwi sinijago. Boni netritwe tini chini Tripura hastego jotono Bubagrano asagwi jotono agokjak. Ang bahaini khoroksa dophano hamjaknai, dophani bagwi thwi rwnai hi uansukmani karone ang bo tini Bubagra sara chini o hano, o chini dophano mwthang manliya, maikhe uansugwino ang bahaini tini Tipra Mothago IPFT yakarwi Tipra Motha phai phikha. Ang Tipra Mothago emne eto mane power go, podo rwjaya, suto muto podo rwjak tongkho, karon hwnmale IPF, Tipra Motha tabok Central Committee bo kwrwi nini IPFT ni. Hwnkha khe IPFT ni nini Central Committee kwrwi, District Committee kwrwi, tongphano mane district, tongphano mane committee kwrwi. District president khoroksa ba block ni bo mai kheno cholai tongo. Hwnkhe youth ni ba TWF ni bo hai rok khe jotono fulfill nini committee khajak. Haino apatot chwng torok khe tahai election ni ba, election movement ba, election ni twigwi ni kaisa tabok chwngno ang jehetu 16 Mandai constituency TTAADC ni khopjak ma ba, ano ta oroni vice president hisabe ang tak barja rwi rwjak. Oh, 16 Mandai constituency ni bisingo kwlai no abo na? Oro se khopjak. Okay, belai kheno hambai. Khe tabuk kok wngkha je kebo kebo khai sao National Political Party BJP yasa Tiprasarokno mwthangwi maya. Kebo kebo khai sao Regional Political Party Bubagra Pradyot Kishore Manikyani twiduljak je Tipra Motha abo yasa mwthangwi maya. Nini uansukmale bahai bo political party Tiprarokni bagwi, Tiprasarokni bagwi kaham kuk hwnwi nwng uansuk, tai tamungwi Tipra Mothano support khainai? Actually, jara National Party khainai, ang thik ase, dirghodin CPM ni sorkarno swbaiyani twiwi BJP sorkar phaikhe bo thik tongo, tabuk BJP sorkar bortoman tongo. Hai phano chwng uansuk thai je Tripura hasteni ang political no sasini sara Bharat borso ni to chwng bad rwano. Tripura rajyogo nwng uansuk nadi je political, mane party ni ba BJP phangkha, je kono ekta party phangkha. Ekotai BJP mane to national party. BJP go jara party khainai, bo community besi. Bo community besi rwi naikha khe kubuni dophani borok rok. Tar mane no general ni borok rok, borok si songkha besi. Chwng 100 ni bisi chwng 30% ba 31% chwng tongo. Borokni 70% borokni yaphago political. Je borok 70% a borok a songkhano twiwi si tini political khainai national party. Kintu je borok songkha kwbang kuk borokni kok nayai chini Tiprasani kok nai bai khe chwngno sujog subida rwnai. Abono chwng chinta khai thai. Chwng rodi tabok chwng a Tripura hasteko tinini chwng kok ya, chwng je Tiprasano bai khe mwthangnai, boni ostitwno bai khe rokha khainai, thinangni jeto chini next generation bai khe chwng borokno safeguard rwi kwlang thangnai. Bono chwng uansugwi tini chini, mane, tasoni TJS amolo je chini leaders rok je andolon khaimani bising tigi tini sadharanto ta sinai, rokha kobos hisabe chwng TTAADC ma kha. Kintu ba ta chwng bekha khainai lekha sara Bharat borshogo sudu chini Tripura hastego kaisa ya. Nini Arunachal Pradesh, Mizoram, ba Assam, ha, Meghalaya, oro jaga jeta nini Sixth Schedule tongmani. A Sixth Schedule bai Tripura hani je Sixth Schedule bo difference nukjago. Bai hinmale nini Tripura go wngkha khe land power kwrwi. Chwng tabok chini ADC chwng ma hwnphano a Sixth Schedule ni mutabek chwng borokno, chini borokno chwng bon patta rwmaya. Kintu ba nini Meghalaya, Mizoram, Assam je kunu state o, onno je chini Tripura hani baire jeta state o je Sixth Schedule mamani, borok khe land power borok yapha tongo, ADC ni yaphago. Ani Tripura kok khe ADC khe alka hai deba, ang khe a Bharat borsoni baire hai deba, Bharat borsoni songbidhan ni mutabek to chwng tini Sixth Schedule ma kha ble. Hwnkhe bo je jaga nini Assam o mano, Meghalaya o mano, ai, mano hwnkha khe ani Tripura o man ba to chwng land power, chini Tripura o tan maya. Chwng oro proshno ma khainai. Jara national party khainai, thik ase. Borok jotono jar jar political party khaini odhikar tongo. Ang bono manwi nai. Hai hwnphano jodi dophano mwthangni thangkhe, dophani bagwi chinta thangkhe, nirok koima phainai chini ADC no, ADC sorkar tini Tipra Motha tong hwnwi ang a dabi no toi phiya, bo kintu nini bul wngnai. ADC government kintu Tipra Motha sara jibon borok sorkar chai thangnai, bo to koiya ble. Tini Tipra Motha tongnai khna BJP sorkar phai mano. A dabi tabuk hwnkhe to, a dabi ko nini BJP ni netritwo ni borok no jonogono tini income source rw manai. Nini Tiprasa ni je bekar somosya somadhan khai manai, chini Tiprasa no nini ha kwrwi, bumung kwrwi, nini land power ma khangkhe, nini land power rw manai, nini jaga bumung khai rw manai. Kintu oro jaga ekdom important. Ang uansuk nadi, chwng jodi ha ni power maya khe, chwng bahai khe thangnai. Oro se sobse chwng uansuk tai. Chwng, nwng tini, chwng thik ase, chwng hathai kotor khaila. Chini Bormura no. Hathai kotor no tei onno kotor ba khai rwmani. Abung phane kono bepar ya. Bepar ya. Kintu ba a nini ha kwmai thang khe, bono nwng pai phirok tobonai. Bono phirok tobani sombhob ya. Chitramani ni bumung no swlaigwi, affidavit khaigwi, oino bumung khaina mano. Kintu ba nini ha kwmai thangkha khe, ano tei nwng phirogwi kiphilna maya. Bono chwng uansuk thai, haini bagwini sobse chini ekta guruttopurno chini dabi tongni nangnai land power. Jotokhon porjonto chwng land power maya sak, chini Tripura hani Tiprasani kunu safeguard wngya. Chwng uansuk di, bishes khe ang Teliamurani area wngwi ang phunuk sawano. Nwng tabok Gamaibari go buini dophani borok rok, bishes khaigwi kungthai kolok rok, borok nini oro jaga RF area go no nok tang tongbai. Government borok no kuno mungsa kuno bada bikni ta rwya. Phiya ba ani borok rok Bormura go jodi tabok oro jaga nok tangwi thang khe, chini borok khe borok bada bikni ta rwo. Chwng oro jaga kaisa Eco Park oro jaga tongo tei, ei, Bormura go, hatai kotor Eco Park. Oro ganaro kaisa chwng bonpatta ma kha. Chini o jaga koijon oro committee bo khalaijak. O jaga committee chwng oro jaga already chwng demarcation khairwlaha. Phiya ba oro jaga wansa rok, wansa rok to oro jaga bonpatta mani odhikar kwrwi. Forest land no borok jaga mani odhikar kwrwi borok. Phiya ba jar jar nini panchayat ni ekta area tongo, jar jar BC ni area tongo, map tongo kintu ba. Map ni mutabek si a jaga no occupied khaimanai nwng. Jodi khas land phang tongkha ba nini RF phang tongkha, wngkha khe nwng nini Gausoba onusare ba nini jeta nini Gausoba bwswk area khe khobjak, a map ni onusare se nwng borok occupied khaimanai, boni baire no khaimani odhikar kwrwi. Phiya ba GP ni borok rok, gram panchayat ni borok rok, borok se phaikhe oro jaga lebu kai tong phaikha. Nini onaino nini ai anarso kaikha, kamani borok ta phosol chai tongo. A area bo Sodu Korkori BC area se. Ke Sodu Korkori BC area go bai khe nini general ni borok rok oro jaga occupied khai tongwi mankha. Chwng oro thangwi DFO bai kok salaikha. DFO bo prothom kok salai phuru tang sakha, ari oro to general song. Borok to oro jaga ei bon patta mani odhikar bo kwrwi. A nokni oro jaga borok ei nini jeta nini RF area go borok dokhol khaini odhikar kwrwi. A kok kintu sai rogo. Phiya ba oro jaga khoroksa yabo tongo, tang sinai forester, oro Eco Park ni forester. Sakha, thangwi ba tama tama kok saikha, olo khe chwngno kagoj sakha. Kagoj bo su khailaikha, kintu ba tabuk jora twi borok oro jaga dokhol khaimani chwng uthorwi romaya kho. Khe nwng uansuk di, jodi chini ADC ni bisingo no chwng bon patta rwani odhikar mankha hwnkhe, oro wansa rok jaga dokhol khaiyani kuno, mane, sahos kwrwi khimo. Ang bon patta rwani odhikar kwrwini karone no borok tini chini ADC area go porjonto tini dokhol khaiwi tongo. Sara Tripura jeko make ni chitro nukjak tongo. Hwnkhe chwng oro uansuk thai, chwng chini prothom chini dabi wngani nangnai land power. Land power mankha khe joto tini thani yaphang mane develop wng thangnai. Chini borok rok tini gram area go rwtuknai di. Nini jagani kagoj de tongwi kwrwi. Jaga maximum nini 100 bising 30% chini borok gram oncholo tongnai jaga kagoj tongnai. Baki jotoni kwrwi. Tongwibo o boni thakur dala rokni bumung wngnai. Bahai khe chwng a somosya somadhan khaimanai ba. Tini four lane jaga thang tongnai rok. O bap dada ni bumung sing bai si. Hai khe no oro uansuk thai chwng land power chwng manwi nangnai. Hwnkhe belai kheno important kaisa example rwkha. Hwnkhe obo hai Tripura hasteo tai teibo jaga phano wngwi tongmano, borokni somosya somadhan wngna hwnkhe aboni bagwino movement choliwi tongo. Tabuk bubagra sara ekmatro bubagrano o Tripura hasteni Tiprasarokno mwthangwi mansinai hwnwi hwnthani o nini logic, nini jukti bobo hai tong. Nwng ki a kokno support da khai? Obossoi, jehetu ang bo Tipra Motha se khai ba. 100 bising 100% no support khaiwi, biswas khaiwi. Karon chwng ang age dol bising kok ma salaimani tongo, dirgo din CPM sorkar khaigwi chini borok bonchito wng tongmani. Tabuk bonchito no. Chwng to sob somoi ancholik minded. Chwng to dophano bai khe mwthangmani, chini dopha kwlwk tongmani kokno chwng ma salaigwi, a dopha kwlwk tongmani no ma wansuk lai bai khe chini dopha mwthangjaknai. Abono wansukmani bisingtwino ang chwng kok ma salai, salsa ya salsa le chini mwtai bo haino naikhlaibano, bobo soyung munisoni rup khe swnai rohorwano chini Tripura hani Tiprasano mwthangni bagwi. A wansukmani ang tak khakai tongo. A wansukmani chwng safollo wngmani diye thang tongkha. Bai hwnmani chini bubagrano bisas khai. Tini chwng wansuk di je somoigo nini Tripura, mane, chini bipodo kangmani chwng Bhagavad Gita rokni kok ma salai bisas khaidi, karon chwng to Bharat borsho tongnai ba. Je somoigo nini bipod phoro Kongso no dongso khaiyani bagwi Soyung Krishna munisoni rup nagwi tini Kongso no dongso khai phaikha. Nini Ram wngwi munisoni sago bo achai phaigwi Soyung bo Narayan hwnjak. Chwng bo siya, ta mwtaini kok to chwng bo siya hwnba jeta khnamani kok. Bo Rabon no dongso khaini bagwi, bono bwtharni bagwi bo tini Ramni rup nai phaikha. Sei totoro chini Tripura ha go bo haino Baba Goria chwng jeta manwi tonglaimani chini Tiprasa rok. Baba Goria bo haikheno phai. Mai khe jehetu phaiwi tongo, mane wansuk nathai, mane chwng itihas to risi phaikha khe, tabuk ang mono mane sani muchungmani kok hai si. Tini chini Tripura hani borokni bipod apod, borok je satokjakmano phiyoknani bagwi soyung chini bubagrani achai phaikhani ani bwkhago ma chwngo. Hainwi bubagrani upore ani bisas tongo, oboisoi bubagra ari intizar ka phol mitha hota Hindi kogo tong bwle. Ma ma siligra nai ta. Ari nwng tini mai borkha khe 3 mas theke 4 mas to nangnai bwle. Tini mai sugwi mai chalai manai. Kintu omo to sadharon bepar ya bwle. Kaisa kwlwk thangmano tisai tobani ekta somoi to nangnai. A somoi no opekha ma khainai. Chwng ta sinai, jodi maisa moya ko sani. Maisa moya ko sani, mai ko hin jodi bono khuklai chak hangkhe, mai kwthwng ma chanai. Bubagra je samung khai tongo, bubagra no nwng bisas khai di, bubagra no loge rw di, bubagra no loge rw khaigwi nwng tini BJP thangha, Congress thangha, onno je National Party ko thangha khe. Nini ei je mai muani nai tongmani, kutugwi tongmani, bo moya khoke kwthwng painai. Bono chwng ma nasingnai, bubagra no bisas ma khainai. A kok sini kintu. Okay. Belai kheno hambai. Hwnkhe je borom gwnang Tribal Welfare Minister Bikash Debbarma bo to sai tongkha, TTAADC haphang swnamnai, swnamnai, swnam si paikha already borok khe. Hwnkhe abo no wansugwi naikha hwnkhe, borok to kok bai, lam bai, borokni prochar bai ako bai khai TTAADC ni power no yago no nai paikha. Tabuk kok wngkha hai, Tipra Motha wngyawi tumung BJP phaikha hwnkhe TTAADC ni power o Tiprasarokni tamo lab wngwi man, tamo khoti wngwi man, abono nwng lukurokno tamo sana muchung? Jodi BJP phaikhe lab ang bono nukya. Thik ase, nwng BJP phaikhe ADC o rang kisa misa bisi rohorjakmani, chakrini khetre, jekunu ekta khetre. Kintu oro chwng wansuk thai. Borok sudu nini vote ni adai ni bagwi borok no ekta facilities rogwi nijini favor tong rwani aswk borok ni wansuk. Kintu ba nwng wansuk ta ani borok no chwng sirwi ma kwlangnai. Ani borok chwng chini Tripura hago 184 raja rajotto khaijak. A hani malik chwng, a ha malikni odhikar chwng, political odhikar chwng mani nangnai, land odhikar mani nangnai, somosto Tripura hani je odhikar chwng mani nangnai. A kokno chwng chini next generation no siyai kwlang nangnai. Jodi tabok Nwng by chance nwng uansuk na di, Tripura haste khe jodi anchalik party kwmai thangla, nirbul wngkha, jottono national party khlai siano. Nwng tak roi na di, national party ko sachaloknai general borok rok, jara ST ni baire ni borok rok. Obossoi. Borok si chaloknai. Nwng jokhon te Astabal Moidano program kotor wngkha khe, oro chini borok ma samok nukno Sunil, Pradhan Mantri phaiphro no nukha chini borok no. Kebo ma tongya si. Mwkhang si ma nukjai stage mo ma bachaiya. Hwnkha khe nwng national party khaigwi ani borok rok twmang naiba. National party khe thik nwng masa chakri mano. La kisa misa rwjano, twi kisa misa rwjano. Kintu main power tama. Political odhikar mani nangnai. Jodi nini Tripura hani dophani borok jodi mukhyamantri siyang hwnkhe ani Tripura sal mungsa khaimaya. Bubagra bo bar bar kok sai tong ble. Jodi ani Tiprasa jodi mukhyamantri siyang khe, boro chwng oro jaga andolon khai nangba nwng Roman script hwnwi. Chwng oro jaga dabi khaini proshno phaiya. Log log soi rwi ma ble. Script no Roman bagwi kono bepar ya ble. Sadharanto Roman script ni bagwi chwng siri kholaigwi, langka solaigwi, hoida ningma tongo. Onaino je chini dabi no tole sani bad khusi. Sadharanto Roman script se maya. Hingke political odhikar bohor manai, jodi chini Tiprasa ni jodi political odhikar mankha hingke, a chini jeta nini Roman script, land power, jotto no mankha khe chwng ta tongba. Chwng separate state nani kono proyojon nangya. Jodi nini land power, political power, ha, jotto no ani Tiprasa ni yaphang kha khe chwng alada rajyo nani nangya bole. Kintu majority borok no nini sorkar chaloknai. Majority sang tongkha ba, kubuni dophani borok rok. Buini bahai ni phainai, bo si tini oro political power nai tongkha. Chwng direct khna bole. Chini jokhon te borom gwnang Biplab Deb mukhyamantri chaphro Bangladesh baji soklai. Tamni baji sok? Boni atiyo sojono sokkha. Sokmani karon hai Tripura hago phaigwi ang bahaini citizenship tongphai manai, Bharatborsho ni citizenship wng manai. Mathai soktai joto kisa ang kaim khai manai, book khaina manai. A wansugwi to boro baji sok bwle. Jokhon te tabo next mukhyamantri chaphikha. Chintak bortoman borok gwnang Doctor Manik Saha. Aphuru bai to tini Bangladesh baji sogwi khud sai tongo ang, phonani bwta kwlai, phonani kaka kwlai, direct sai tong bwle. Tar mane chwng wansuk na di. Tripura go mukhyamantri wngkha khe to chwng si baji sok ba ta chwng kwtal mukhyamantri chwng hai. Phiya ba Bangladesh borok sok khe, a Bangladesh borok rok tini hajar hajar borok, lakh lakh borok tini Tripura hago beaini bhabe probesh khai tongmani. Boni uttor sa rwnai. Nwng National Party khai kuno uttor maya. Hei chup thago. Bisi bara bara montri theke sorai dimu. Bas, kok saraliya. Da Bikash to bahai nai ta. Ta sanai tongba. Ang Da Bikash no bektigoto sotru ya, ang hamjago. Bo bai ta ang khub close si. Mane Da Bikash ni koya. Je, mane je kunu nini CPM no bahai khe thwngjak phai, nini Congress bo bahai khe thwngjago, tabok BJP bo bahai khe thwngjago. Abono ma samani kok si. Jodi chwng tabuk nainani thangkha hwnkhe, tripartite je agreement sign wnglaimani, abono implementation khainani thangtani o, bibhinno bhabe kwbangma lama twi abono kwcharwi torjakha hwnwi Bubagra Pradyot Bikram Kishore Manikoni khuktwibo chwng khnakha. Hwnkhe Tripura hasteo TTAADC amchaio je village committee nirbachon, abobo kwcharwi tonijakkha. Tumungno kebo kebo tongkosong lukurokni swngmungno rigwi thangna hwnkhe, borok aswkno Tiprasani bagwi kaham naio hwnkhe National Political Party tamungwi o TTAADC ni village committee nirbachono borok khaiya. Sign khai paikha tripartite agreement, othocho abono implementation khaiya. Obono twiwi bwswk jora twi loss wngwi tongkha, tamo sanai lukurokno nwng nini analysis o tamo nukjak, bwswk jora twi loss wngwi tongkha, bwswk jora twi lab wngwi tongkha, tamungwi tripartite agreement no implementation khaiya, village committee khaichikya. Actually, bo chini bubagra bo motamuti nini Facebook o phaiwi onek kok sakha, jekunu ekta program bo kok sakha. Abo bo direct face khai kok saliya, mane direct bung khui saliya. A Tripura ni borok, mane kubun ni dopha ni borok, kubun ni dopha ni borok rok ni karone se tini chwng maya. Main oro jaga chwng maya tama. Main to chwng nango je land power. A land power se chwng tak maya. Land power maya khe ang oro tripartite accord khaigwi naita laba. Chwng land power man nangroknai. Ekdam khe land power kwchai tongrago. Tei nini education rok kha. Onaino jeta package tekage rok kunu problem ya. Main kwchamani khe land power. A land power kwchai tongo. Kintu or jaga no chwng ma thangnai. Tini chini tamo sinai ex MP Rebati Mohan Tripura. Bo sob somoi no borok no naigwi target khai kok sakha bo chini bubagra no. Ari bo sana ba chini Tipra hani Tiprasa no bai khe mwthangnai. Bono swngdi. Bo bahai khe chini Tripura hago je tabok chwng salsa chwng majority tongma tan chwng minority wng thangkha. Aboni question o swbano khainai sadi. Chwng bono swngmanai se. Ari bubagra tini uansuk kha. Chwng tini pura North East tei chwng thansa wng tongo, ekota wng tongo. Abono kintu bengwi kok sago. Mane, bo khe sudu political ni kok sago, dophani kok ya. Ari nwng salsa de uansuk khana bo, dophano mwthangni bagwi. Bo saradin bo uansuk na, borokni BJP no bai khe tornai, jonojati, chini bo Tiprasa no bai khe boni party ko sitogwi bo mwng kaham namano, abo kaisa boni uansukmung. Boni uansukmung kwrwi. Nini ari, ore nwng salsa thwigwi thangmani pore nini busu bwthai tangnai bono ore uansuk kha. Jodi nini political odhikar kwrwi, political right jodi manliya khe, chwng tabok 20 ta seat twi chwng Bidhan Sabha vote bachai tongo. Salsa nwng nini reserve seat swbai rwjaknai, zero go thangsoknai. Aphuru nwng bo jaga bachagwi nini political khainai, nwng Rebati Mohan Tripura kok sai tongo hai da ba? Bo political khainai, political khaina thangkhe nini dophani ekta ekota twi tongna nangnai, nini dopha bo haino majority tongna nangnai. Jodi nwng minority wng thang khe, nini kendro sorkar bo already nono roni bilupto wng thang ha. Cooch Behar o hai. Cooch Behar o hai no bilupto wng ha ni chini ST category jodi swbai rwjak phro khe, chwng ta 20 ta bachalai tongjago ST reserve seat hinwi. Aphuru khe nwng ekta seat phano nwng maya wngnai, aphuru tangnai nini obostha. Bono bono uansuk bo. Hingkhe tei kaisa nwng proshno khaimani je village committee. Village committee nwng uansuk thai. Ari nwng CPM sakuk sible ta uansuk nai kha hingkhe. CPM amolo to village committee khai ble. Borok sorkar chagwi phano borok khai tong. Phiya ba tini tani borok village committee khaiya. Pura political, borok gonotontro kwrwi kha. Borok gonotontro kwrwi kha, pura rajtontro hai sam khai tong kha. Bahai rajtontro hai, ari borok ek nayoktontro khai tong kha bole. Nini jeta songbidhano tongo, nini protekta 5 bosor ontor ontor election khaina nai. Nwng uansuk di, borokni BJP ni bo election ya tong siba, jara general area go thung thangkha. Phiya ba chini ADC tak bujor twi election khai, ADC election khai mane tama? Borok thuru political kaisa uansuk. Jodi village committee election khai kha khe chini Tipra Motha mano joto jaga ni pass wng thangnai, borok joto jaga fail wngnai. Chwng mungsa romaya khanai. Aswk bono uansukmung. Bono uansukmung ekdom theleng khe uansukgo. Uansuk di, joto tabok chini village committee election khaiya, ani Tiprasa ni loss. Develop ni word samung khaimaya. Nini abo ponchayat o, ponchayat ekta fund tongo. Ha? Block ni ekta fund tongo. Block ni fund, nini ponchayat ni fund, bai khe khorcho khaini ba. Bono khorcho khaini thangkha khe nini ekjon nini member tongna nango, elected member. Elected member sikiri khe bai khe a rang no khorcho khainai. A tabuk a kisa misa ponchayat ni fund no khorcho khai kha khe BDO ni permission nang sinai ha. Oro jaga kono leaders kwrwi kha. A ponchayat o member kwrwi karone no ani dopha bai dopha kintu BJP, Tipra Motha, IPFT hinwi walai bulai legi. Sani lab wngkha ba? Ani loss ble. Ani Tiprasa, Tiprasa bulai tongkha ble. Jodi election kha khe je borok pass nai borok tini ponchayat chaloknai. Karo da walai toklai mani holai ani kono prosnoi phaiya. Jora riba je jonogon sabano nai, bon member pass nai ta, bo chairman chanai ta. Loss sani ba. Chini borok loss ta, sak bai sak bulai toklai mani. Okay, paithakni obo tabuk swngmung. Nwngle bahai ma tong je One East, One North East ni je political ideology no, jeta Bubagra tei Meghalaya ni present Chief Minister Conrad Sangma ni chaitokma bai One North East ni je political ideology tabuk pinjagwi tongo. Jodio bumungrok to saklaijakya kho, abono nwngle support da khai, tei support tamgwi khai, abono lukurokno tamo sanai? Bo to Bubagra ni netritwe no mo One North East khajakmani kwlaiwi. One mani tama, chwng joto kaisa. Kaisa mane thansa. Chwng oro jaga pura North East chwng joto no kungthai bo bara. Kok bo sononok wnglaigo, mwkhang bo sononok, kamung bo sononok, chamung bo sonok. Khe chwng jeto nwng bai kok bo mili tongo, mwkhang bo miligo, ha, kok sama bo kisa mili. Chwng tamo thansa wngya khnai ba. Debbarma Jamatia khe chwng kailiya de ba? Kailai tongo. Wngkha khe chwng Tiprasa bai Tiprasa chwng jotono Tripura hani Tiprasa jotono chwng thansa wngwi tini ekta platform o phaigwi chwng Tipra Motha khailaigwi jotono rwjak thansa wnglainai. Bubagra hai kheno ring bwla. Hwnkhe chwng sudu oro kaisa ya. Pura North East twi chwng thansa wnglai sinai. Tar mane ta nwng uansuk chwng naidi. Je jago nini songkha kwbang, bono khe jotoni kirio. Or jaga BJP khainai bo tini One North East o BJP khainai bo tongo kintu. Or jaga tongo nini Anchalik Party khainai, tini Meghalaya ni Chief Minister se Conrad Sangma se bo BJP sorkar chajak bwle, BJP ni sotru haiya, bo bai mili sorkar chai tong. Kintu ba tabok One North East khailai laha. Nwng Bubagra samano clear khe buchi naikha tei samano. Je Bubagra je kok samani no ang uansuk nago. Tini jodi chwng thansa wngkha khe Delhi no chwng phatarwi rwi manai. Chwng jokhon tei chwng Delhi dorna thangwi je Jantar Mantar o chwng thangwi je or jaga chini dabi ni tei chwng siri laio. Pura North East thangkha khe Delhi sepung rwi nai chwng. Dabi mani bagwi tan maya khanai ba. Chwng kok tong bura buri rok kok sai thang ble. Hola kongsa sima pho. Hola na jodi 50 ta khai khe phaisi di mano ba. Chwng ta kongsa. Tak chwng hola kongsa phaisa manggo kongba sattan phaisa manliya. Tar mane no chwng belai ta strong wngnai. Bwskango bumai chini program ni tubo Bubagra ni friend defend wngnai. Chwng jokhon te tabo Delhi go jokhon te chwng ekta issue no twi chwng borok abo thainai, Delhi dorna khainai. Aphro khe pura North East thang sinai se. Tar mane uansukna sidi chini samung tei se sos asa khai. Oboisoi no thansani mari bo ekta na ekta chwngno phunugwi rwnai. Paithago lukurokno tinini pandano rikpre tamo kok yapharnai? Tini TMB news channel ni bisingtwi joto Tripura hasteni chini Tiprasana abono ang kobok musugo. Bwskango Christmas, boni pore New Year phai tongkha. Kwtal bwkha bai, kwtal uansukmani jotono a Tripura hani Tiprasa rok phaidi. Tini sara North East thansa wngkha. Nwng masa musu bektigoto sarthe bektigoto ni manthaino twiwi buini dopha bai thwngjagwi tongma slai. Chwng joto Tripura hani Tiprasa pura North East thansa wng thangkha. Nirok bo Bubagrano phai logi rwnani bagwi joto chini Tripura hani Tiprasano ang kobokmung narwgwi oro no ang TMB news channel no kha kaham yapharo. Belai kheno hambai, khulumkha. Khulumkha.